Cov phooj ywg, ob hnub no tsis muaj nyiaj sim mas nyuaj siab kawg nkaus li. Yawg, tsis tau nyiaj npaum li cas los muab yuav cawv haus tas huv li, haj cav tias nyuaj siab, ntshe txom nyem tsis tau txaus xwb. Ob hnub no peb cov YouTube peb twb thaij nyuj hais lus zoo kawg rau hauv los zoo li tsis muaj neeg saib li, zoo li YouTube tsis xav pab peb li. Ua ntau ntshe peb cov YouTube yuav tuag, nyuaj siab kawg li. Yawg, thaum twg los nyuj, thaum twg los nyuj, nyuj rau hauv xwb leej twg nrog koj saib li, ntshe koj rov qab saib koj xwb os. Ua, txhob pab thob mas, tsis tso nyuj yuav tso dab tsi, kawg yuav muaj nyuj xwb ne. Cov phooj ywg, nej puas zoo li kuv? Yus twb muaj poj niam tag lawm na, muaj tej lub sij hawm mas tseem yuav nco qub hluas nkauj kawg li na. Yus tej daim teb dab li dab na, es tub luaj tsis tag li na, es kuv pheej mus seev txog. Ua ntau xiam xwb ho kuv na. Yog na, zoo li koj tsis tshua nyob peb pab phooj ywg na, zoo li koj nyob lwm pab phooj ywg na. Peb pab phooj ywg mas hais li cas tsum yej yej no as, koj es hais cas los no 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 xwb. Ua li mas, koj hais nyom ces mam hais, tsis hais yog koj txhob hais nyom no ntshe tsis hais thiab tab sis hais nyom ces hais los hais mas. Phooj ywg mas luag hais li cas los tsum yej yej no as, koj es luag hais li cas los no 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 xwb. Tab sis mas thaum tsis muaj nyiaj txom nyem nyuaj siab no ces ho txawj kom phooj ywg sib koom thiab. Ua, koj tus ko mas ua zoo na. Tab sis mas cov phooj ywg, nyuaj siab tas nyuaj siab dua thiab. Muaj tej thaum tsis muaj nyiaj mas nyuaj nyuaj siab xav dai tuag. Yes, good. Phooj ywg, yog muaj ib hnub kuv tshooj YouTube tuag kiag lawm, es kuv tsis muaj YouTube ua lawm, es kuv cia li mus ua ib tug neeg thov khawv nyob tom ntug kev xwb, es xyov kuv yuav ua li cas. Yeah, good. Yeah. Cov phooj ywg, peb twb muaj poj niam tag, tab sis muaj hluas nkauj nco nco, xav yuav los ua niam yau los yuav tsis tau. Chim chim siab xav dai tuag, xyov yuav ua cas. Yes, good. Tuag lawm zoo heev. Yes. Yog koj tus ko, kuv twb mus dai tuag, koj tseem yej nkuj yej nkuj, koj tsis muaj hlwb pab kuv. Koj tus ko, koj twb tias kom dab tsi los kom yej nkuj no ne. Koj tus ko mas liam kuv xwb.